tere sõber, täna hakkame sinuga kokkama. Kõige tähtsam, mis sa enne seda peaksid tegema, on kätepesu. Mina pesin oma käed juba puhtaks. Ja nüüd vaatame, mis meil täna vaja on. Minul on siin kohupiim, vahukoor, sügavkülmutatud maasikamoos, suhkur ja digestiive küpsised. Kuna tulemas on lihavõttepühad ja suur reede ja süüakse palju kohupiimatoite, siis teemegi sellise kohupiima magustoidu täna. Ruttu, lõikame lahti kohupiima. Kohupiima kaussi. Ja siis teeme lahti vahukoore. Vahukoore paneme teise kaussi. Sinna lisame natuke suhkurt. Ja sul on kindlasti kodus olemas mikser, millega saab nüüd selle ilusasti vahule lasta. No. Nii, nüüd on vahukoor ilusasti vahule läinud ja selle lisame nüüd siia kohupiimale juurde. Nii. Ja nüüd ma natukene segan käsitsi, pärast ma lasen mikseriga veel läbi. Nii. Ja juurde paneme nüüd siia sisse veel maasikamoosi. Ma kõike korraga ära ei pane. Ja suhkurt. Suhkurt tuleb panna täitsa maitse järgi. Liiga magusat ei ole ka mõtet teha. Ja hästi kergelt lasen veel korraks mikseriga ka. No, piisab täiesti. Ja nüüd võtame digestiive küpsise paki lahti. Neid väga palju ei ole vaja, see on päris suur pakk. Kuna meie peres on 5 liiget, panen ma siin 5 kausikest valmis. Ja ikka panin, ära kaotasin. Panen nüüd hästi natukene siia kausipõhja juba seda kohupiimasegu. Nüüd tuleb küpsise purustamis. Nüüd paneme siia küpsise pudistamisega saab iga laps ka ise hakkama. Üks küpsis kausi kohta on täitsa piisav. Sa võid kasutada ka mingeid teisi küpsiseid, aga meile meeldivad digestiive küpsised.
pudistamine nüüd valmis saab, siis mul on siin kõrvalkausis juba valmis võetud sügavkülmast mustikad ja mustsõstrad. Siis panen sinna vahele nüüd natukene neid marju ka. Ja siis uuesti kohupiima. Nii, nüüd ei saa näpuga siit panna niiviisi. Igale poole natukene. Nii. No. Oi. Nii. Ja nüüd paneme siia veel kohupiima peale. Oh, valesti läks. Ei saa. Ikka tegijal juhtub. No, nüüd on natukene ebavõrdselt jagatud. Võtame siit siis natukene. Natukene ära. Nii. Nüüd on siis igas kausis natukene ja ongi valmis. Kui sul neid aineid kohe kodus ei ole, siis palu emal või isal poes, kui nad käivad, et nad ostaksid neid, mida veel ei ole. Ja siis jätame need natukeseks ajaks seisma, et küpsis läheks pehmemaks ja head isu.